Tsawra ai nu wa hpung shawa ji nban yawng ngwipyaw nga myit ga. Nu wa ni yawng a ntsa e, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju ni tutnawng nawng e anga nga u ga law. Covid-19 kap ra ana zani, numdaw masum n-gun kaba hte, grai laja lana rai nna, chyam bra wa ai hpe anhte yawng chye nga shadu re. Mung masa mayak a majaw, anhte mungdan hta makawp maga si rai n lu htu shi nga ga ai. Ana zani n byin hkra makawp maga lai ladat ni hpe jai lang let jawm ninghkap nga ga timung, anhte a makau grup yin mare kahtawng ni, dum nta ni hte grai ni htep ai hku nna, byin hkrum hkra nna, stay at home, lockdown, galaw nga ai sha n-ga, lam shagu hta yak hkak nga saga ai re. KBC kaw nna mung, Covid-19 Response Committee ngu nna hpaw ninghtan let, ra ahkyak masing hpe gran nhtawm, woi galaw nga ga ai. Nawku daw jau lam, sharin achyin ai lam, sasana bungli ni hpe mai byin ai ladat hte mai galaw ai bungli ni hpe matut manoi rai nna, woi jasat, woi galaw nga ga ai re. Ya ndai mabyin hta mungchying mung shawa, hpung shawa ni ra nga lam law law hpe, KBC Ginjaw kaw nna galaw mai ai, galaw lu ai made, sasana amu hku nna shanglawm daw jau nga ga ai re. Nu wa ni yawng chye nga ai hte maren, ya na ana zani ya byin hkrum hkra nga ai masa hta hkan nna, ra ahkyak ai oxygen generator, oxygen shapraw jak gawng kri nna, daw jau na matu mung hkyen nga ga ai re. Ya ndai jak a matu ra ai gumhpraw jahpan hpe mung tang madun mayu re. Gumhpraw yawng gaw sen 1732 mun manga re. Ndai kata lam gumhpraw jahpan hpe yu ai shaloi, jak mari na matu gaw sen 742 mun manga rai nga ai. Ndai cylinder sen 300 re. Dai hpe tawn na shelter gaw sen 60 re. Lam ni galaw na sen 10, laisin a matu sen 5, dai kaw ra ai transformer sen 400, htaw wa htaw sa sen 30 rai nna, yawng rai yang, sen 1700 jan ra nga re. Dai majaw dai ni ndai ra ahkyak nga ndai jak mari la lu na matu, anhte nu wa ni hku nna, masha asak hkye ai magam bungli, sasana bungli mung rai nga ai hte maren, jawm shanglawm ga, ngu na saw shana lajin ai re. Karum gumhpraw shalai na ahkaung ni hpe mung sa dat ai re. Ahkaung mying gaw anhte K Phe mying gaw anhte a finance manager Ying Ying Chang re. Kamboja Pay 09986235571 ndai re. KBC a Kamboja ban ahkaung mung ndai kaw shalawm dat ai re. Anhte ndai ni kaw shalai nna, alu gumhpraw ni hpe jaw bang mai ai hku re. Cash hku gumhpraw nan hku nna, KBC rung de mung shalai ya mai ai hku re. Ndai lam hpe matut mahkai san jahpra lu na matu, amu madu hpung, shamai sai magam dap hpawn Rev. Tsin Wa Zau Lawn a hpung, ndai nambat ni hpe mung matut mahkai san jahpra la mai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai ana zani n kap hkra, makawp maga na ladat, anhte yawng chye mai daram chye nga saga ai re. Dai hte maren grau grau sadi sahka rai nna hkan sa ga, Karai Kasang kaw mung ja ja akyu hpyi ga, Karai Kasang anhte yawng hpe bausin makawp maga ya na re. Nawku hpung nkau mi, hpung masha ni hta ndai ana zani byin hkrum hkra shiga ni mung anhte na lu re. Anhte KBC Ginjaw kaw na mung ahkying aten shagu akyu hpyi myit dum ya nga ga ai re. daw 2 hku nna, dai ni na mungdan mabyin masa hta, KBC kaw nna woi awn galaw nga ai magam bungli ni kadun ai hku mung naw, tang madun shana mayu hku re. February praw 1, ndai mungdan mayak manghkang byin wa ahkying aten kaw nna, anhte a hkyen lajang ai masing lam ni, grau nna gaw malu masha hte seng ai food security grau yak wa mai shara ni hkan e, ndai matu dang lu ai daram hkyen lajang ai lam ni anhte galaw nga ga ai re. Lam lahkawng hku na gaw, tsi mawan hte seng ai, emergency tsi mawan, ndai hpe mung, ginwang mung madu ni, buga hpung ni hte jahkrup nna, bawng ring tsi gawk ni hte jahkrup nna, tsi mawan ni hpe dang lu ai daram, hkyen lajang ai lam, anhte galaw nga ga ai re. Shamai shatsai sasana magam dap hte rai na, galaw gun hpai nga ga ai re. Mayak karum ai lam ni hpe dang di dang dep lu ai daram anhte galaw nga ga ai. Anhte a kashu kasha ni a matu hpaji lam, aten kadun, aten galu masing ni hpe mung myit mang nna masing garan woi galaw nga ga ai re. Shelter nga shara hte seng na mung, karum kahtau hte bawng ring magam dap kaw nna, hpyen yen ni a matu gaw gap ai lam matut nna, dingyang mai galaw ai daram galaw nna, nu wa hpyen yen kanu kawa ni hpe ap ya lu saga ai re. Matut na mung, ra wa hta hkan nna, dang lu ai daram, karum daw jau na mung, shajin nga ga ai re. Tsawra ai nu wa, hpung shawa ji nban ni, ndai mayak grau grau yak wa zawn nga anhte hkam sha na ga ai. Karai Kasang wa anhte a kamhpa shara, anhte a n-gun la shara, ru tsang ai aten karum na jin nga shadu re nga hte maren, Karai Kasang anhte hpe lam madun ai, woi awn ai, karum matsan dum ai hte, Karai Kasang kaw na n-gun lagaw atsam, nyan machye machyang hpaji hte, anhte mung shang lawm ap nawng rai nna, hkam lu jan lu ai hte, awng dang tawt lai lu na, akyu hpyi let, shawng lam de matut sa wa ga. Yawng hpe Karai Kasang mada mara, bawsin ya makawp maga, chyeju jaw ya nga u ga law. Chyeju kaba sai.